aku masuk spaghetti. Ini ada saus bolognese. Mau masak yang ayam. Maaf geng, tulang. Soalnya aku baru bisa masak sekarang. Tapi mana? Kurang effort kan aku kayak mendadak juga. Akhirnya. Tapi juga ada pemenang sampah, mesti dilatih. Jangan keter-keter. Lihat lagi deh mas. Nih, jangan lupa nih ditahan dulu di sini. Tunggu ya geng, pokoknya nih aja dulu. Kita asing jangan sampai kosong. Kayaknya kurang gak sih? Menurut aku kurang ya. Main lagi. Oke, kurang. Oke, kalian tunggu dulu ya. Udah banyak, udah aku tambahin tadi sih. Ini spagettinya, ini bumbu bolognese. Ini maka kenapa itu kayaknya nggak dari tadinya. Soalnya tuh minyak kecil, ini apinya besar. Udah sih. Lihat tuh lah, enak banget geng. Ini kayak lihat bagus gitu kayak gini. Mentah itu enak, tapi nah boleh, tapi kamu juga tahu kenapa enakan kayak gini ya. Lihat. Nah, itu masak nggak pernah lama-lama ya, nggak pernah mau ribet, enakan banget. Belum. Menurut kalian udah belum sih geng? Tapi menurut aku tuh kayak awas kayak lembek, tapi apa ya? Itu udah belum sih geng? Kalian tolong request komen di bawah. Mencipin HP Rokna balik berhijau. Saya agak sedikit ribet. Ini enak nih. Lupa di tuh. Oke, udah. Kita matiin dulu kompornya. Ini aku mau ngangkat dulu itu. Jadi di jeda yang udah habis. Maaf tadi ya. Bye bye.